Helo, Adam dwi a chroeso i'r ardd. Dwi wrth fy modd yn tyfu mewn tŷ gwydr. Dwi'n tyfu drwy gydol y flwyddyn. Fel tomatos yn yr haf a saladau yn y gaeaf. Dyma ychydig o bethau dwi'n gwneud i gadw'r planhigion i dyfu'n hapus mewn tŷ gwydr. Y peth pwysica i gadw planhigion yn hapus yn y tŷ gwydr ydy i agor y drysau a'r ffenestri yn reoledd. Bydd gwneud hyn yn gadael i'r aer lifo o amgylch y planhigion ac yn lleihau y risg eu bod nhw'n dioddau o heintiau. Dwi hefyd yn teneuo dail planhigion mawr i adael i'r aer lifo o amgylch y tŷ gwydr. Mae gwneud hyn hefyd yn gadael i ole'r haul gyrraedd y planhigion. Dyfrio. Nawr, dydy hi ddim yn bwrw glaw yn y tŷ gwydr yn anffodus. Felly, mae angen dyfrio'n aml. Dwi wedi trefnu planhigion y tŷ gwydr ar sawl lefel. Mae gwneud hyn yn galluogi'r dŵr i'r redeg o un lefel i'r llall yr holl ffordd lawr i'r gwaelod. Mae gwneud hyn yn arbed amser wrth ddyfrio a hefyd yn arbed dŵr. Yn y Gwanwyn, roedd y lle hwn yn llawn planhigion bach, ac mae rhan fwyaf ohonynt wedi plannu mas yn yr ardd. Ond yn anffodus, nath nifer ohonynt hefyd farw. Felly, dwi am dacluso. Dwi nawr wedi creu mwy o le i'r planhigion i dyfu'n fwy. Dwi hefyd yn gallu sychu cnydau fel y garlleg a'r winwns yn barod i'w paratoi nhw i storio at y gaea. Does dim ots os yw'r tŷ gwydr yn un mawr neu yn un bach. Mae creu ardal i dyfu dan do yn gallu bod yn help mawr i'n planhigion. Wedi'r cyfan, mae'r tywydd yng Nghymru yn ddigon anwadal.